नहीं चाह रहे हैं पानी थोड़ा सा
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وصل على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to our daily Ramadan transmission. Inshallah, today we will recite the 26th juz of the Holy Quran. Let me just remind ourselves of the sponsors for tonight's iftar. They are the families of Mr. Mustafa Khan and Aiza Heather, Mrs. Masuma Sultan Ali, and Mr. Tawsif Ali, Mr. Azhar Hussain, and Mrs. Rabab Batul Arastu, Mr. Mustafa and Mrs. Zainab Ali, Mr. Munib and Mrs. Mahak Ali, Mr. Kazim Ali. Please recite a Surah Fatiha for all of their deceased marhumin as well as yours, especially for the names of the marhumin that you see on the screen. Surah Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah, we'll start with the 26th juz. I will request Ahmad Bhai to go ahead and share the screen. And is Rayan online? Yeah. Go ahead, Rayan, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. صدق الله العلي العظيم. أحسنت جزاك الله. علي حسن بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبلا أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب عليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاك بهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حذروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولو ولوا ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم وي- ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى يحيي يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقين صدق Thanks. الله العلي العظيم. Ja. बिस्मिल्लाह मुर्तज़ा भाई. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم
فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب حتى تضع فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانصرهم منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فمن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، والذين كفروا فتحصل لهم وأضل أعمالهم، ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يصيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله صدق الله العلي العظيم. Read one more. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم، وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك وأهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير يسان وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسوقوا ماء حميما فقطع معهم، ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا، أولئك الذين تبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم، والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها، فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم، فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات
والله يعلم متقلبكم ومثواكم صدق الله العلي العظيم. Barakallah. Bismillah, Shabazz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمات وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف وإذا أزم الأمر ولو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل آسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعناهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وعمل لهم ذلك Mute ho gaya. You're muted. Sorry. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حاسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولنشاء لأريناكهم فلا عرفتهم بسيماهم ولا تعرفنهم في لحن القول والله يعلم آمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيهبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ولا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يأتي راككم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيهفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله ومنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العلي العظيم. Jazakallah. Bismillah. Ahmad bhai, you want to read? بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما أحد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول
له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل أجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم وهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة قوم تبع وقوم تبع كل كذب الرسل فحق كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر وألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما
فقدته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنكبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك الذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السماء وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إننا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون إن المتقين في جنات وعيون
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفا قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد. Alhamdulillah, we finished the entire juz. As you've taken a lot of time, I would be very brief in going over the summary of this juz, number 26 from the Quran. There are 6 parts, Surah Ahqaf, Surah Muhammad, Surah Fath, Surah Hujurat, Surah Kaf, and the beginning of Surah Dariyat. In Surah Ahqaf, there are many discussions worth mentioning. First is those who denied the religion. This was their old, complaint. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا لَوْ كَانَ خَيْرًا مَا سَبَقُونَ إِلَيْهِ. The faithless say about the faithful, had it been anything good, they would not have taken the lead over us toward accepting it. So if it was good, we would have done it anyway. They would not have taken lead over us. Second, we have a discussion about walidain, the parents, and husn suluk with them. The discussion about how we gave wasiyat to insan to be kind to his parents and then to his mother. We have enjoined man to be kind to his parents. His mother has carried him in difficulty and bore him in difficulty. And the period of that was 30 months. So 2 years of feeding, and of course 6 months that is being mentioned over here, the 2 years fisaluhu. 30 months will be 24 months of the feeding, and 6 months is the aqal pregnancy, right? So 6 months is the least amount of pregnancy up to 9 months. So that's why 30 months is being mentioned over here. Then there's the dua of Hazrat Sulaiman when he comes of age. He reaches 40 years old. He says, my Lord, inspire me to give thanks to your blessings, that which you have blessed upon me and my parents. Third is the discussion of the people of Ad and their plots, evil plots. How, the discussion about the wind that came about as an adhab upon them. Then the discussion of how the jinns brought iman and how they worked in their own people and their own qawm as da'i, those who were guiding others. So ayat number 29 talks about it. When we dispatched toward you a team of jinn listening to the Quran. When they were in its presence, they said, be silent. When it was finished, they went back to their people as warners. So jinns came, heard the Quran, and then they went back. Second was Surah Muhammad,
which is of course named after our Prophet. There are examples of the paradise in it. Mathalul Jannat allati wu'ida al-muttaqun. The description of the paradise promised to the God-weary. Therein are streams of unstaling water, of streams of milk, unchanging in flavor, and streams of wine, delicious to the drinkers, streams of purified honey. So all of these different streams are mentioned. Anharum min ma غير آسن. أنهار من لبن لم يتغير طعمه. أنهار من خمر لذة للشاربين. أنهار من عسل مصفى. So these different types of streams are being mentioned, and the streams of purified honey, there will be of every kind of fruit in it for them. Second discussion in this surah is about insan when he gains some sort of wealth or becomes a person of importance, becomes sardar, for example, becomes someone who has a mansab, a position, a rank, how this person does not even take care of his own relatives, let alone you guys, let alone someone who is not related to him. Is a فَهَلْ أَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتَقَطَّعُوا أَرْحَامَكُمْ. May it not be that if you were to wield authority, you would cause corruption. The moment, and this is something which is widespread. We've seen it around the world. As soon as a person becomes a man of authority, right away there's corruption there. And then Quran gives the da'wah towards tafakkur and contemplation. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. That is not contemplating the Quran, or there's locks on their hearts. Then the ita'at of Allah, the ita'at of Rasul, and if you don't do so, if you go against this ita'at, what will happen? وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Don't void your actions. Third is Surah Fath. And this is again the surah which is giving the example of Fatih Mubin. Now, Fatih Mubin, majority mentioned that it is referring to Sulh Hudaybiyah. So Sulh was actually the bigger Fath. The peace treaty is referred to as Fatih Mubin. Some say, well, it is referring to Fatih Makkah as well, when they conquered the city of Makkah after the Sulh. That's why it says, Inna fatahna laka fathan mubina. There's a discussion about your previous sins. So there's a theological discussion, that Kalami discussion people have done. Now, what does it mean, the ayat that says that Allah may forgive you what is past of your sins and what is to come? O Prophet, your past sins and your future sins, Allah will forgive. So there's a discussion about this as to how is it possible that Rasulullah would have sins? Is he not infallible? So it is mentioned that there are different discussions around it. One is that it's not the sins as in the guna and the sins and disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala. That is something which cannot come from Rasulullah. He doesn't even do tarka awla, let alone committing a sin. So what is it? These are the things that kuffar thought were sinful because Rasulullah broke their idols. So it's a sinful action for them. And in future, he'll do the same thing. So it's a sinful action. So what these people thought, we have forgiven. Why? Because you were taken out of your city, we provided for you, and then we'll bring you back to your city. So this is one of the tawjihat that we find as far as this is concerned. Otherwise, there's no way of putting it, parallel to that. Then you have Surah Hujurat. There are many discussions in Surah Hujurat. The entire surah is called Surah, for akhlaqiyat, known for its ethics and morality. So there's Nabuwat and there's Risalat. There's a fight between two people. You should do Islah. How should you not listen to someone who comes with the news, but he's fasiq? All of these things, don't make fun of one another. Don't let people ridicule one another. Don't let them call people by names, and so on and so forth. And then in Surah Qaf, there are, discussions such as the importance of Qayamat, that what will happen, that how they will be raised back after they are brought into this Qayamat. Aida mitna wa kunna turaban, dhalika rajum ba'id. What? When we are dead and have become dust, shall we be raised again? This is the way these people will be questioning. Yes, it's not a difficult thing for Allah subhanahu wa ta'ala that He makes you die and then you become dust and then He'll raise you back again. There's a discussion of Qawm Nuh, Ashabul Ras, Thamud, Ad, Fir'aun, Akhwan Lut. All of these people are condemned, and how Jahannam is so wide. Halim tala'ati, Allah will ask, are you filled? Hal min mazid, the Jahannam will say, is there more? Let it coming. And then Surah Zariyat, which we did not get to. This is just the summary.
and I rushed through it because we took a lot of time, but alhamdulillah, we were able to finish the entire juz. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillah with the dua. Bismillah, who's reciting? اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره، وحمده الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إنا عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي. أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلنا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطى عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطى عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي. يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك،
فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك، فرحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازيه، فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأما وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة
فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي، حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر، وحفه بملائكتك المقربين، وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته له، أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفيا بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا، واشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، وأعزز به ذلتنا، وأغن به عائلنا، وقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي ما تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبضر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رحم الله من قرأ الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اجعل سعي فيه مشكورا وذنبي فيه مغفورا وعملي فيه مقبولا وعيبي فيه مستورا يا أسمع السامعين. Continuing with our discussions that we've been covering, the daily du'as of the month of Ramadan, I recited dua for day number 26. These du'as, according to a tradition, have been taught to us by Rasulullah as they are associated to him. And on each day, Rasulullah mentions these short words or these short sentences, of course, which requires in-depth analysis. In this today's dua, he says, "O Lord, let my efforts towards worshiping you in this month be recognized." Or a better translation would be that Allahumma ja'al sa'yi fihi mashkuran, that my efforts and my struggles and my deeds in this month to be mashkur, recognized, or someone who acknowledges, right? Appreciated. Appreciate would be a better word over here. And then wadambi fihi maghfuran, my sins in this month to be forgiven. وَعَمَلِي فِيهِ مَقْبُولًا, and my actions and deeds accepted. وَعَيْبِي فِيهِ مَسْتُورًا, and my faults unexposed or concealed. يَا أَسْمَعَ السَّامِعِينَ, oh, the most hearing of those who hear. Of course, the month of Ramadan is coming towards an end. It is a time for seeking and receiving the divine forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala and the divine pardon. These are the days and the nights when you can ask for whatever you want. I'm trying to give an example. I don't know if it's befitting or not, but when you become excited over something that you have achieved, or for example, a state of, a king in a state or in a country, when they, for example, conquer a place which they've been trying to conquer for a long, long time. And then someone provides that effort where they go ahead and conquer the place. Now the king comes to this person and says, ask whatever you want to ask. Why? Because right now we're happy. What has you been able to bring it to us is something which we haven't been able to achieve. Or there comes times in your lives as well when your children, for example, if they demand something, you're like, why not? Sure. Let's have that. Let's go ahead and do that. They come many times like this. Prophet is saying Ramadan is that time. It's the time when you go ahead and ask for this divine forgiveness and divine pardon. And Allah subhanahu wa ta'ala does not deny or decline. He might decline in other times, but not during the month of Ramadan. This is because the immense forgiveness of Allah is close at hand in this month. According to an Islamic tradition, every night of the month of Ramadan, 70,000 people will be forgiven. Every night. Every night during the month of Ramadan, 70,000 people will be forgiven. And the number of people who are forgiven on the night of Qadr will equal the number of all the people who were forgiven in all the other nights during the month of Ramadan. That means if there were 30 days in Ramadan, in 29 days, the amount of people that are forgiven will be forgiven on the night of Qadr alone by itself. So therefore, this is the time for making dua, and this is the time for seeking forgiveness and the pardon. There are a few topics that we can derive from this dua, 4 to be exact. 1, recognition and appreciation of our, difficult tasks, daunting tasks, tough things that we have to do. Sa'i refers to that which is not that easy to do, striving, right? Difficulty. 2nd, forgiveness of the sins. 3rd, acceptance of the amal. And 4th, concealment of the defects. I will focus
more on the fourth one, the concealment of the defects. But so that we haven't skipped the first first 2 or 3 discussions, I'll go ahead and talk about them as well. First, he says praise and recognition of the efforts. Of course, when a person does something to please Allah subhanahu wa ta'ala, then he has the right to ask Allah subhanahu wa ta'ala that he be pleased with the action that he has provided. Now, of course, our actions might have defects in it, but that's the beauty when you do something for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. He takes mata'in qaleel. Even a small action from you is accepted from Allah subhanahu wa ta'ala. Even a defected product is accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. When you sell something to someone, let's say I have a shop and I'm selling some fruits. You come and you buy some fruits from me. If the fruits are, not really rotten, but they're old, they've been sitting there for a few days now. You buy them and you say, well, no, I don't want these fruits. I'm not willing to pay this much price for it. Maybe if you lower the price. I said, sure, I want to get rid of these fruits. I don't want to keep them anymore. So I'll go ahead and agree with you and I'll lower the price. Because the product is sort of getting defective. It's not as it would have been the day one, for example. He said that's the difference between us dealing with each other and Allah dealing with us. When Allah deals with us, or for example, you bought something from me and I gave you a little bit. He said, no, there should be more. If you want a bigger price, you got to put more on it. I said, no, this is how much it costs. He said, no, I'm not going to pay this much money for this amount. Make it to be 10 pounds. I said, no, the price that you're paying is for only 8 pounds. He said, no, if you want, you can keep it. If not, give my money back. So I'll go ahead and give you 10 pounds for whatever it is that I'm selling for the amount that you were offering me in the beginning. Bargaining, right? Allah subhanahu wa ta'ala says, even if you sell a defective product to me, I will buy from you. If you give me a small product, little product, I will buy from you. I'm not going to turn around. Allah even purchases your intentions. Niyat. You made the niyat to come to the masjid, but the door was locked. Or you did not register, for example. Your coming to masjid was accepted. You got the thawab for it. The fact that you made the intention of coming to masjid for ibadat, for salat, for attendance, the fact that you made the niyat, that itself gave you the thawab of standing in worship in ibadat. That's how Allah subhanahu wa ta'ala treats people. Even your intentions are valued in front of Allah subhanahu wa ta'ala. So that's as far as the praise and the recognition of our efforts. Sa'yukum mashkur. You make this dua. After dua iftitah, there's duas that are also recommended to be recited. We don't recite for the brevity of time, but these duas, amongst them are the same kalamat. Second and the third discussion is very close to each other, which is about وَذَنْبِ فِيهِ مَغْفُورًا وَعَمَلِ فِيهِ مَقْبُولًا. That my sins be forgiven and my deeds be accepted. This has to do with the ikhlas and the sincerity of your actions. Now, if the action is filled with sincerity and khulus, then of course it will be accepted. Ayat of Quran in Surah An'am 162 says, قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Say, my prayer, my worship, my life, my death, all is for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. When everything is for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, then that is the peak of sincerity. That is the peak of khulus and ikhlas. It is the sincere intention and the pure purpose on which depend the perfection or the defectiveness of ibadat. And thus, they're being valid or invalid. If there's small bit of show off, lack of khulus in it. So I was praying and I saw some ayatullah walk in. So then I made my voice better and I said, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim in a way in my salat to impress, for example, the ayatullah who walked in. And so you did it for them. Your whole entire salat is invalid. Why? Because it lacked khulus in that one portion when you said Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. That was not for me. That was not for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Thus, it is lacking sincerity and khulus. So spiritual traits constitute the soul's primary character and intentions, to which actions
are subservient. Actions become actually, beneath that. Actions don't have that much value then, once you become the one who's governing it, making up its secondary character. As long as self-love remains in the heart and a person remains in the oppressive habitat of the self, he is not a wayfarer towards Allah subhanahu wa ta'ala. Musafir ilallah cannot be applicable to such an individual. Rather, he is one of those who cling onto the earth. Mukhalladuna ala al-ard. They're just holding on to this earth. They don't want to let go of it. It's too difficult for them to let go. So the example of ikhlas, as the ulama have mentioned, they say screening or keeping your tactics secret in the battlefield from your enemy. When you are in a battlefield, we've never been in a battlefield, but those who are, and we've seen enough movies to understand the tactics of battles, even in the olden days when they were fighting enemies standing in front of each other, right? You don't want your tactics to be revealed. You want to keep them secret. And that's why they had these, secret agents working, double agents working. They will leak the information from here and they'll go ahead and give it to them over there. Why? Just gaining this little information of what you plan on doing. I see the army in front of me. Isn't that enough for me to go ahead and tackle? He said, no, I need that inside information. Once that inside information is with me, what happens? Then I'm able to go a step ahead before you can even go ahead and make your move. So when it comes to the battlefield, or even in the modern day, no country wants their secrets to be revealed, what they plan on doing. That's why a lot of these things are done in secret. So I have the secret services. So when you don't want to reveal your secrets, why? For obvious reason. Because if your secrets are revealed to the enemy, they'll have an upper edge on you. They mentioned that shaitan must, also be kept, or your actions should also be, if you want to disappoint shaitan, as far as our actions are concerned, we must perform this ibadat away from people's eyes. We don't want to reveal it to the people that we are doing this. This is being done out of asceticism and zuhud. This is being done out of my immense taqwa that I have, for example. I'm making these prostrations and these sujood because, for example, I have become an awliya Allah. So the moment that happens, then you're revealing your secrets to shaitan. And you're revealing your secrets to shaitan, then he has the ability to maneuver and he has the ability to take over you. In Kashf al-Asrar, there's a story of an abid, a worshipper, who heard that, people were worshiping a tree. He heard that, there's a group of people who have gone to a tree and they're doing ibadat and they're bowing and they're prostrating in front of this tree. He became infuriated, raged. He left his house to go out and stop those people and uproot the tree. He said, let me get rid of the tree. If the tree is gone, nobody will bow in front of it. And they'll understand that it's just merely a tree. It's not worthy of sajda and qiyam and sujood and ruku. So as he made that intention, because he was abid of Allah subhanahu wa ta'ala himself, he set out to go ahead and uproot that tree. He encountered shaitan on his way. Shaitan appeared in the form of, for example, human. An old man tried to stop him. He said, what are you doing? He said, I've heard people are worshiping a tree and I'm going to go ahead and remove that tree. Now, shaitan is the one who led people to go ahead and do this, to worship a tree, to take them away from the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. He's going to do everything to stop this man from uprooting that tree. He said, go do your own work. Stay busy with your own ibadat. Why are you, worrying about this? This is not concerning you. This is the concern of Anbiya. This is the concern of awliya, or those who are the wasi of Anbiya. That's not your concern. Go do your own work. But the man was adamant. He said, no, people are worshiping someone other than Allah and I'm going to stop them. Shaitan tried other tactics, nothing worked, got in his way, sort of started fighting with him. This man was able to pin shaitan onto the ground. Not once, but a couple of times.
And he was able to have this ghalaba over shaitan. Shaitan got up and he said, okay, let's settle things. I will stop them from doing this if you don't go ahead and cut the tree. And in return, you will get 2 dinars every day. The man agreed. He said, as long as you stop people, I won't cut the tree. He said, sure, I give you my word. And the way to understand this is because you will see 2 dinars appear beneath your pillow every single day. You can use 1 dinar for yourself, spend the other as sadaqah. Khairuddin wa dunya. He agreed. He went back home. Morning, he wakes up, he sees 2 dinars are there. He uses 1 for himself and he gives the other one as sadaqah. The second day, finds 2 more dinar under the pillow. Again, he spends for the sake of people as sadaqah, as charity, and then keeps 1 for himself. Third day, same thing happens. Fourth day, there's nothing there. Fifth day, there's nothing there. He got mad. He said, that person broke the treaty or breached the agreement. I'm going to go back and uproot that tree because that was the deal. So now he sets out. Again, he encounters shaitan. He said, what happened? He said, this is what happened. I'm going to go ahead and cut the tree now. Shaitan said, no, it's not your concern. Go back. Let others take care of it. He said, no, I'm going to cut the tree and nothing can stop me today. They start fighting again. But this time around, shaitan becomes on top and he goes underneath. This abid, this worshipper, was pinned to the ground by shaitan. He asked, he said, what happened? The other day, I was able to come over you, and today you're overcoming me. He said, yes, because the other day you were coming with sincerity to uproot the tree because for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Today you're coming because you're not getting the dinars anymore. So the khulus has changed in your heart. This is not entirely for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, but it also is for the lack of dinars that you haven't received in the last couple of days. Because your khulus changed, your taqat, power, ability to pin a shaitan also changed. That's how khulus works and the mysterious ways of it working. Prophet of Islam, Hazrat Muhammad Mustafa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, when he talks about the last thing in this dua, he says, وَعَيْبِي فِيهِ مَسْتُورًا. O Allah, cover up my defects. And then this is again a very lengthy discussion. I will shortly, briefly discuss this, and then we'll go back to, because it is related to khulus as well. Prophet said, Man alima min akhihi sayyi'atan fasatara'aha satarallahu alayhi yawm al-qiyamah. A person who becomes aware of a defect from his brother and then puts a cover on it, conceals it, and shields it, Allah will cover this person on the day of judgment. Hazrat Isa alayhi salatu wasalam, he was sitting with his companions, disciples, Hawariyun, and he said, what if one of your friends was sleeping, in the place of worship in Masjid, and some of his body parts were exposed? When a person is sleeping, they don't really know if they're properly covered or not. What if some of their body parts were exposed? Better yet, he gave an example. The riwayat says some of their private parts were exposed. What would you do? Right away, everybody said, we will cover it. We don't want this to be exposed to the public eye. We will go ahead and cover the body parts exposed, or even the private parts if they were exposed. Hazrat Isa said, no. Bal takshifuna. Not only that you won't cover it, bal takshifuna, you will actually expose it further. If some of the body parts were revealed, partially the leg was being revealed, you'll reveal the entire leg. He said, how? And then these disciples of Hazrat Isa understood that he was giving a parable. He was giving an example. He said, when you hear about a secret of your brother in faith, something bad, something shameful about them, something which they don't want the public to find out, what do you do with it? Do you expose or do you put a lid on it?
They understood that every time we get something, some secret about someone, right away we want to share with other people. And that's what he meant as far as the satr is concerned, as far as the covering is concerned. The Prophet said over here, Man alima min akhihi, whoever understands that his brother in faith has some sort of sayyi'ah, a bad deed, fasataraha, and he covers it, Allah will cover your bad deeds on the day of judgment. He says, Ghata'ul uyube al-aql. Man kasahul haya thawbahu lam yara nasu aibahu. The one who's covered by the libas of haya, the libas of modesty, people cannot see the defects of this individual. So modesty is very important. It not only protects you, but also, and modesty over here is not referring toward, for example, covered top to bottom, haya, even in whatever libas that you have put on. Someone said, and I don't know if I don't want to misquote, one of the Muslim women leaders in the United States, she was first once, in an interview, and of course, she observes hijab. So this person who was interviewing, this lady or whoever was interviewing, she asked him, you put on this hijab and you put on this abaya, and the Muslim women are, supposed to cover themselves. Isn't this a backward mentality? You guys are living in the past. She gave a very unique answer. She said, no, this is actually a progressive mentality. Those who don't cover themselves, they are living in the past. They are considered to be backwards. Those who cover themselves, they should not be called backwards. Backward is someone who doesn't cover themselves. Why? Because when Hazrat Adam and Hazrat Hawwa were sent to this world, they didn't have any clothes. They were covering themselves with the leaves of the tree. As humanity grew and got more and more resources, they started covering themselves. So the lack of covering is actually backwardness. The more the covering is actually, you should be considered someone who's modern. So I thought that was a very good answer that that lady spontaneously on the spot gave to that lady. So he says, Man kasahul haya thawbahu lam yaran nasu aibahu. Whoever covered with the dress of haya and modesty, people cannot see this person's defects. And man kasahul ilmu thawbahu ikhtafa anin nasi aibuhu. The one who's covered with the libas of knowledge. Libas of ilm is also something which does what? Which protects the person's defects from the eyes of the people. Because ilm will stop you from unnecessarily saying things. If you had the ilm, if you had the knowledge, if you had the information, then you will try to, the more you have, al-mar'u makhbu'un tahta lisanihi. In fact, the more ilm there is, the lesser sound there is, right? उर्दू में मिसाल देते हैं कि जितना घड़ा खाली होता है उतनी ज्यादा आवाज आती है उससे ना. So if the vessel is empty, it'll make more noise. But if it's filled with something, then it's not going to make any noise because it's filled. For example, you fill a vessel, a jug with water, you move it around, it's not going to make any noise. But if it's empty, it's going to be making a lot of noise. So when it's empty, someone is empty, it means there's lack of knowledge, they'll make a lot of noise. But if there is ilm in it, then you will see, very little noise in it. That's why one day in Arafat, one of the companions of our fourth Imam, Imam Zainul Abidin alayhi salatu wasalam, he said to Imam, Ma akthar al-hajij. Imam, how many hujjaj have come this year? And he showed, of course, in the Maidan Arafat. Arafat is the time when you can guarantee that everyone is in that plains of Arafat. Anyone who has come for Hajj, they will be in the plains of Arafat. Because of the limited time that you have to be in it, from Zawal till sunset, that's the time you have to spend in Arafat. Everyone is there. So it's flood of people, tahad nigah, and everyone's wearing the two pieces of clothing in white, ihram. Look, Imam, how many hujjaj have come this year? Imam said, ma aksarat bajij. You think that there are a lot of hujjaj? All I see is a lot of people making noise.
and very few hujjaj amongst these people. He said, what do you mean, Imam? All these people are making noise because they're, you're at Hajj, you're saying labbaik, and you're saying all these, saying different du'as and ad'iyah. So they're not all hujjaj. Amongst these people who are making noise, there are only few people who are considered to be hujjaj. And then Imam showed him between his two fingers, and he was able to see that, yes, those 4 or 5 people that Imam was referring to in the crowd of thousands of people are the real hujjaj. Everyone else was just there to make noise. That's our Hajj is also like that. Our ibadat are also like that. There's a lot of noise in it, but there's very little essence that you find in it. Salawat bi Muhammad wa ali Muhammad. So those who are constantly reforming themselves, Amirul Mu'mineen says, "A'aqalun nas man kana bi'aybihi basiran wa an aybi ghayrihi dariran." The most intelligent person is he who has a full set of eyes on his own defects, and he turns a blind eye in front of others' defects. हम लोग उर्दू में कहते हैं पहले अपने गिरेबान में झांको, right? That we are ready to look at the defects of others, yet we don't look at our own defects. Hazrat Isa is narrated by saying that, oh, those who are surrounded by in their evils, you scold people merely based on your doubts. I have a doubt that this person must have done something wrong. You scold people for merely having a doubt that they have done something wrong, while you don't scold yourselves, while you have full certainty about your own defects. I have a full certainty about my own actions and amal and my defects that I have, but I can only speculate about your defects. But I'm ready to scold you, yet I'm never going to scold myself. That's why a person, when he came to Imam, he said, fourth Imam, I believe, he said to Imam, oh Imam, I have difficult time coping with people. Because of sometimes ilm does that too. When you become too knowledgeable, then arrogance also comes into you. So I have difficult time coping with people. Imam gave him a criteria. He said, those who are older than you, treat them like your fathers, like you would treat your own father. You respect your own father, you're going to treat them as well. And give the benefit that because they're older than you, they've had a longer time, more time than you to do the ibadat of Allah subhanahu wa ta'ala, to do the good deeds. The fact that they're older than you, that means they have done more good deeds than you, simply because they're older than you. The age has been given to them. They're 20 years, 30 years, 40 years older than you. They have had longer time to do good deeds. So you should go ahead and treat them well. The one who's younger than you, you should treat them like your own children, your own sons and daughters. And on top of that, because they have had lesser time of sinning than you have, because of their age, maybe they're 20 years younger than you, they haven't had enough time to sin as you have in the last 30, 40 years, whatever is your life. So treat them better than you because they've had lesser sins than you. The one who's older than you, treat them better because they've had more time to do good deeds than you. And the one who's equal to you in age, treat them like your own brothers, like you would treat your own brothers. And also on top of that, treat them better than you because you are certain about your own defects and sins, but you merely have doubts about their sins and their defects. So that makes them better than you. The one who's older than you becomes better than you. The one who's younger than you is become better than you. And the one who's same age as you becomes better than you. Now forget about the ilm that you have attained, which making you arrogant. Treat all these different categories of people better than you because of the examples that I just gave you. Salawat bi Muhammad wa ali Muhammad. So there you will find that when do people look for faults? It says, Man qasura an ma'rifati shay'in abahu. When a person is unable to gain knowledge about something, he starts finding faults in it. Man jahila shay'an abahu. When a person is ignorant about something, he finds fault. How true is that? For example, I'm playing a game and it's not my lucky day. I'm getting a lot of swings and misses. What am I going to blame? My skill? Oh, the bat is not good or the ball is not good.
or the weather is not, for example, good today. We start blaming the game and the things that are around us, instead of looking at our own inability to hit the ball. And I'm just giving you an example of, playing a game. That goes in every field of our lives. Every field of our lives, when we are failing, for example, instead of blaming ourselves, what are we going to blame? Things that are in the surrounding of it. Oh, that person did not do their job. Things closed earlier. I could not get to there on time. That was taking forever. This, that, all these things that we start blaming. So Imam said, Man qasura an ma'rifati shay'in ghabahu abahu wa man jahila an shay'an abahu. The one who is unable to gain knowledge about something. If I don't have knowledge about something, I'm going to start saying, I don't understand this. This is the rule in Islam. This is what Quran says. I don't know about this. And because I don't know about this and it doesn't fit in my mind, I'm going to start finding faults in it. No, there's so many things wrong with this thing. This rule won't even survive over here. Similarly, when we live in this part of the world, right away they say, well, Islam is not compatible with the West, as the previous president used to say. It's not compatible with the West. Why? Because many of the laws of Islam are, outdated, for example. Well, we need to tell that no, Islam came without any expiry date. When Islam came, it did not have an expiration date on it that it will expire on one day. It came so that it will remain until the day of judgment. And because Allah subhanahu wa ta'ala is the one who sent this religion to us. Shaitan made this promise to Allah subhanahu wa ta'ala when he was kicked out of paradise. I have about 3 more minutes in my possession, so inshallah I'll take it all the way up to the last minute. That, oh my Lord, let me live and I will misguide people. He said, قَالَ رَبِّ بِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا إِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. I'll tell you, Shaitan believes in usul ad-din. He believes in the Creator. And I'll prove all 3 from Quran. He believes in the Creator. He believes in the prophets. And he believes in Ma'ad, in the day of judgment. All 3 can be proven from Quran. When Allah asked him to do sajda, what did he say? خَلَقْتَنِي مِن نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِن طِينٍ. That means he knows that Allah is the one who created. So he has firm belief in the khaliqiyyat of Allah subhanahu wa ta'ala. And even the ubudiyyat of Allah subhanahu wa ta'ala. He said, I don't want to do sajda to anyone but you. Second, he has belief in nubuwwat as well. He said, I will misguide, Lord, because you have caused me to go astray. I shall make earthly things attractive to people and mislead all of them except your sincere servants. And the Mufassirin mentioned the sincere servants refers to Anbiya and those who are Masumin. So Shaitan has firm belief in the Ismat of Anbiya. And lastly, he asked Allah subhanahu wa ta'ala, let me live until the day of judgment. Allah said, no, ila waqtin ma'loom. We won't let you live until the day of judgment. Day of judgment, forget about that. So he believes in Qayamat as well. In many cases, Shaitan is better than people like Yazid, who declined and denied that there was any Lord and there's any wahi that came down, there was any prophet that ever came. All this was Banu Hashim playing with your minds. There was no wahi that ever came down. There was no Nabi that ever came down. But Shaitan made this promise to Allah subhanahu wa ta'ala, I will misguide everyone except those who are your sincere servants. So I'll conclude that ikhlas is one of, the Hadith Qudsi says, ikhlas is one of my secrets which I bestow to the hearts of those whom I love. And there are many forms of ikhlas. Some people are mukhlisin ikhtiyari, and some of them are mukhlisin istirari. That means they're majboor, they have no choice but to show khulus, but that's not the khulus that Allah subhanahu wa ta'ala is looking. Allah subhanahu wa ta'ala is looking for the khulus, which is ikhtiyari. You have the choice, you have the ability to do something, yet you refrain from doing so. As in the example of Amirul Mu'mineen, when he gets on top of Amr ibn Abdul Wud,
And Imam ﷺ was about to finish him, but then he stepped off. People got worried. Why is Ali losing this opportunity of killing Amr? He says, ask him when he comes back. When Amir al-Mu'mineen came back, they asked him. He said, because when I was on top of Amr, he spat on my face. Because he spit it on my face, if I had killed him in that action, my khulus might have been questioned, because I would have killed him because he did something tawheen amish to me, and I would not have killed him solely for the sake of Allah. So I stepped away from him. I got rid of that anger that I had, and then I got back onto the job and I finished him solely for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So that's the example of Masumeen who do everything for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the tawfiq and ability to make our actions filled with sincerity and khulus, only to serve and to please Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana and alhamdulillahi rabbil alameen. Allahumma salli ala. It's time for adhan. Almost maybe a few seconds. Let's recite a Surah Fatiha for the sponsors. Marhum. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. برحمتك يا أرحم الراحمين يا محمد.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أبدا لا إله إلا الله صلاة المغرب. الله أكبر الله بسم أكبر. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته أقول وأقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم ويقول الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر
الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. تسبيح فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر نظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو شهر الذي فرض صيامه عليه. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفقاك رقبتي من النار. في من تمن علي وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله بسم أكبر. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله وحده الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقول الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله وقوته نقول وأقعد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. تسبيح فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. وجعل